Sekarang kito lagi berado, kebenaran lewat tadi di sini. Lihat bangkai-bangkai mobil Trans Musi yang tidak bisa lagi dipakai ini. Pengennyo ini boleh jugo ini kalu dibagi ke wong-wong dusun cak kami ni, bawa ke dusun banyak jugo ini guno. Oh, nah. Sayang nian ini. Oh, kalu di dusun kan biso bae ni dibuat rumah, ditaruh ke kebun jadi pondok. Porsinyo ado. Pacak jadi tempat masak. Nah. Nah. Wis, sayangnyo ini. Dibuang bae ni. Dibagi sikok, galak jugo gitu.